السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا ينطق به الله لسان الحال والمقال بما يرضيه. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan rahmatnya, dan begitu juga bagaimana kita telah berkumpul pada malam hari ini. حمدا يعرف الله به كل منا عظمة ما أنعم به عليه في كل حين وحال. Dan begitu juga segala bentuk syukur dan segala bentuk kebaikan dalam setiap situasi, setiap kondisi yang telah Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita semuanya. وصلى الله وسلم وبارك على أعظم منة وأجل رحمة سيدنا محمد وآله وصحبه. Selawat serta salam kita berikan kepada junjungan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat barokahnya, berkat kebaikannya kita bisa berkumpul di malam hari yang berkah ini insyaallah. Amin ya rabbal alamin. الفاضل العلم الأشهر وأخانا الأكبر الشيخ المظفر الشيخ مفتي أحمد ناصرين، والفاضل الحبيب المكرم الحبيب هيكل، والفاضل الحبيب الحداد، وكل أفاضلنا وكل أساتذتنا وكل أشياخنا، بعد الإذن منكم نسأل من الله تبارك وتعالى أن يكتب لكم وبكم وفيكم وعليكم عظيم الأجر، وأن يجزيكم عنا جميعا ما هو أهله في الدارين. Dan segala puji dan terima kasih yang kita katakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berkat saudara besar saya, kata beliau, yaitu Kiai Ahmad Mufti Nasihin, dan begitu juga para habaib Habib Haikal, Ali Drus, dan begitu juga Habib Haddad, dan begitu juga segala bentuk masyarakat hadirin yang telah hadir pada malam hari ini, dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kebaikan kepada kita semua yang terus menerus insyaallah. وأن يجزي أخانا الحبيب الأستاذ حاذق عظيم الجزاء حيث كان سببا في تشرفي بهذا المكان وهذا الجمع العظيم. Terima kasih guru Ustaz Hadhiq. Dia sebab saya datang sini majlis. Masya Allah. أيها الأحباب، حقيقة جئنا نتعلم من أسيادنا وأساتذتنا ومنكم الحب والتعظيم لسيدنا محمد صلى الله وسلم عليه وآله وصحبه. Kata beliau, sebenarnya kehadiran saya, kedatangan saya untuk menambahkan pengetahuan saya terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari segala jenis bentuk ma'rifah ataupun pengetahuan. فمن عجب إهداء تمر لخيبر وتعليم زيد بعض علم الفرائض. أهل إندونيسيا معروفون بالجبلة بالطبيعة أنهم أهل حب وولاء صادق لله ولسيدنا رسول الله محمد بن عبد الله ولآل البيت الطاهر وللصحابة الأماجد. Dan begitu juga sebagaimana yang telah kita ketahui bahwasanya setelah ilmu fardu, ilmu kewajiban, ada yang lebih agung, ada yang lebih besar, yang sebagaimana para masyarakat Indonesia memiliki hal ini, memiliki kemuliaan ini, yaitu rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sebagaimana yang telah saya saksikan pada malam hari ini. فحقيقة ليست مجاملة، أجد نفسي متلعثم ومتلكئ إن أردت أن أتكلم عن محبة سيدنا محمد صلوات الله عليه وآله وصحبه في محاضر أهل هذه البلاد المباركة. Dan ini yang saya katakan, kata beliau, bukanlah berlebihan, bukanlah yang namanya ingin menambah-nambahkan dari segala sesuatunya, melainkan begitulah yang saya lihat, begitulah yang saya tampakkan kepada para masyarakat Indonesia yang tinggal di Indonesia, bagaimana cintanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat-sangat tampak.
فهنيئا لكم هذا الحب الصادق، وأسأل من الذي بيده الأمر في الظاهر وفي الباطن أن يحفظه عليكم، وأن يظهر فينا وفيكم ثمار هذا الحب على الوصف الذي يحب باطنا وظاهرا. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan rasa cinta kita kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa terus-menerus ada pada diri kita semuanya insyaallah. وامتثالا لأمر حبيبنا وشيخنا الشيخ مفتي ولسان حال حبيبنا الحبيب هيكل وبقية الحبائب، أحب أن نتشارك في فهم بعض المعنى من قوله تبارك وتعالى ورفعنا لك ذكرك. Dan berdirinya saya di sini kata beliau, melainkan ini imtithal amr daripada Kiai Ahmad Mufti Nasihin dan Habib Haikal dan para habaib dan ulama yang ada di sini. Dan begitu juga saya akan menjelaskan sebagaimana yang sama-sama sudah kita dengar tentang ayat yang ada di dalam Al-Quran yang menjelaskan bahwasanya saya naikkan engkau kata Allah kepada Nabi Muhammad zikirmu di dalam alam semesta ini. جاء في تفسير الطبري وفي غيره عن سيدنا ابن عباس في تفسير قوله تبارك وتعالى ورفعنا لك ذكرك أنه ما من مؤذن يشهر ذكر الله إلا وذكر سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله وسلم عليه وآله وصحبه. Dan sebagaimana para ulama tafsir diantaranya Imam At-Tabari di dalam kitab tafsirnya menjelaskan tentang ayat ini. Dan sebagaimana yang kita ketahui, bagaimana orang-orang yang mengumandangkan azan, maka akan kita dengarkan sebagaimana penjelasan tentang berapa banyak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan. لو سألنا سؤال كم يذكر نبينا صلوات الله عليه وآله وصحبه على ألسنة المؤذنين للصلاة المفروضة في اليوم الواحد، فنبينا صلوات الله عليه وآله وصحبه يذكر مرتان في الأذان ومرة في الإقامة. Nah, sekarang coba kita perhatikan dan kita ingat sebagaimana dalam satu harinya ketika seorang muadzin, seorang yang mengumandangkan adzan, berapa banyak ketika kita ambil contoh solat fardu saja, solat wajib saja, sudah berapa banyak nama Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan. Dan bagaimana jika kita tambahkan lagi ketika dimasukkan ke dalam iqamah, disebutkan lagi nama Nabi Muhammad setelah adzan. Dan bagaimana jika termasuk daripada yang sunnah-sunnah dan yang lainnya. نحتاج أن نعرف كم عدد الجوامع والمساجد على مستوى العالم العربي والإسلامي حتى نعرف كم عدد المؤذنين. Sekarang kalaulah kita mau mengetahui berapa banyak muadzin, nah sekarang kita kan nggak mengetahui ada berapa banyak muadzin kira-kira yang mengumandangkan dalam satu sholat fardu satu adzan. Kecuali jika kita mengetahui berapa banyak total jumlah masjid-masjid yang ada di seluruh dunia ini. وسامحوني سمعتم الوعظ العظيم قبلي، لكن أحب الآن نحرك العقول قليل كلمحة بسيطة تذكرنا وتشير لنا عظمة الحبيب صلى الله عليه وسلم. Nah, sekarang marilah kita sama-sama untuk menambahkan rasa keagungan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang insyaallah bismillah taala akan coba saya bantu hal tersebut. لأن في آخر المجلس فعدد الجوامع والمساجد في إحصائية قديمة قبل 2019 أن المساجد والجوامع على مستوى العالم العربي والإسلامي بلغت إلى 4 مليون مسجد وجامع، والإحصائية قديمة ولم تستوعب كل المساجد والجوامع على مستوى العالم العربي والإسلامي، لكن كما يقال عند الإمام الشافعي الأخذ بأقل ما قيل فهو يقين، فنأخذ بال4 مليون. Nah, ini alhamdulillah yang telah saya teliti dan temukan sebagaimana beliau mendapatkannya dari para peneliti juga yang telah menjelaskan ketika 2019 di tahun 2019 ditemukan ternyata ada sekitar 4 juta masjid di dalam
alam semesta ini ataupun di dunia dan seisinya ada 4 juta masjid. Afwan, di dunia dan seisinya ada 4 juta masjid. Dan kemudian Imam Syafi'i radhiyallahu anhu menjelaskan walaupun sebenarnya 4 juta itu belumlah adat ataupun hitungan yang benar-benar. Tapi Imam Syafi'i menjelaskan kita mengambil saja hitungan yang paling sedikit. Karena ketika kita mengambil hitungan yang paling sedikit, maka terkenalah keyakinan kita terhadap hal tersebut. إذن عندنا 4 مليون مؤذن. Nah, kalau begitu kita memiliki 4 juta orang yang mengumandangkan azan. وكل مؤذن يذكر نبينا في أذانه 3 مرات. Dan setiap orang yang mengumandangkan azan maka akan menyebutkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 3 kali. إذن كم يذكر نبينا في الفرض الواحد؟ Nah, sekarang kira-kira berapa banyak nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan di dalam satu salat fardu saja? على ألسنة المؤذنين. Ini dalam lisannya, dalam perkataannya seorang yang mengumandangkan azan saja. كم؟ Ada berapa kira-kira? Berapa jawabannya? كم؟ 12 miliar. ما شاء الله المفتي أفتى. Masya Allah. ما شاء الله. Kata beliau, Kiai Mufti yang memberikan fatwa. Jadi alhamdulillah jawabannya ada 12 juta. Ada 12 juta di dalam satu solat fardu saja. للمؤذنين فقط في الصلاة المفروضة. Di lisannya, di perkataannya orang yang mengumandangkan azan saja, di dalam satu solat ada 12 juta nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan. كم يذكر في الخمسة الفروض على ألسنة المؤذنين في اليوم الواحد؟ Nah, sekarang kita kalikan. Jika 5 solat dimasukkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika azan, maka ada berapa banyak nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan? كم؟ Sekarang berapa? ما شاء الله. الحبيب هيكل يقول 60 والحبيب النمبولو ما شاء الله جيد 60. Di dalam 5 solat setelah kita jumlahkan semuanya, maka nama Nabi mulia kita, nama Nabi agung kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana janji yang telah Allah tetapkan, nama beliau disebutkan 60 juta kali di dalam 5 solat fardu dalam satu hari. لو أضفنا إلى الصلوات لو أضفنا إلى الأذان كم يذكر نبينا في الصلاة المفروضة على ألسن المصلين؟ فنبينا يذكر صلى الله عليه وسلم في التشهد الأخير وفي التشهد الأول. Maka tadi itu masih ketika dikumandangkannya azan, masih azan saja. Tetapi jika kita hitung kembali, ketika seseorang yang melaksanakan solat, nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan di tasyahud akhir, maka berapa banyak muadzin yang menyebutkan, ditambah lagi jika orang-orang yang solat ketika menyebutkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ثم كم يذكر نبينا صلوات الله عليه وآله وصحبه في الصلاة المندوبة سواء كانت راتبة قبلية أو بعدية أو ضحى أو وتر. Dan begitu juga tadi kita berbicara yang fardu, azan, kemudian juga solat fardu, dan sekarang kita tambahkan jika seseorang yang melakukan solat sunnah dari rawatibnya, dari sunnah-sunnah yang lainnya, maka coba kita bayangkan dan kita pikirkan berapa banyak nama Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan. ثم كم يذكر نبينا بألسن من يصلي عليه بانفراد. Dan sekarang cobalah kita bayangkan ini, makin kita resapi kembali. Ketika seseorang yang bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara sendiri, solawat secara sendiri, bukan bersama-sama. ثم كم يذكر نبينا في مثل هذه الجلسات والاجتماعات المباركة صلوات الله عليه وآله وصحبه على مستوى العالم العربي والإسلامي. Subhanallah. Dan bagaimana jika masuknya bulan kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan bagaimana jika diadakannya maulid, disebutkannya nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari penjuru dunia ini semuanya bertambahnya daripada hitungan-hitungan kita yang subhanallah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. ثم كم يذكر نبينا في مجالس العلم والتعليم والدعوة.
Dan begitu juga bagaimana kita dapat melihat banyaknya majalis-majalis, tempat-tempat menuntut ilmu, tempat-tempat dakwah, pastilah disebutkan nama Nabi kita, nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ثم كم ذكر نبينا في الكتب المؤلفة. Ditambah lagi sebagaimana setiap kutub, setiap kitab-kitab yang telah dituliskan, pastilah disebut nama Nabi mulia kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أراد أحد الباحثين قبل 20 سنة. 20 tahun yang lalu telah dituliskan ada beberapa kitab. أراد أحد الباحثين قبل 20 سنة أن يعرف كم عدد المؤلفات التي ألفت في النبي صلى الله عليه وسلم مطولة أو متوسطة أو مختصرة. Kemudian daripada orang-orang yang meneliti, para peneliti yang ingin mengetahui kira-kira ada berapa banyak nama Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disebutkan 20 tahun yang lalu. وصل قبل 20 سنة وكان لا زال يبحث إلى 27,000 مؤلف. Maka perhatikan, dalam 20 tahun yang lalu, subhanallah, ditemukan daripada peneliti tadi nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mencapai 17.200 kali disebutkan di dalam kitab-kitab yang telah dituliskan 20 tahun yang lalu. الموالد فقط المنظومة أكثر من 2000 مولد. Dan karangan-karangan a'immah daripada ulama yang menuliskan kitab maulid telah mencapai kurang lebihnya 2000 karangan kitab maulid. هذا بعض ما يقوم به البشر من تذكر خير إنسان صلوات الله عليه وآله وصحبه. ثم كم يذكر نبينا على ألسنة الجن. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Maka yang tadi baru kita bahas itu hanya dari kalangan manusia. Kalangan kita daripada satu dengan yang lainnya. Coba kita bayangkan dan kita pikirkan bagaimana para jin, makhluk yang tidak bisa kita lihat menyebutkan nama Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ثم كم يذكر نبينا على ألسنة ساداتنا الملائكة. Dan bagaimana nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan oleh para penduduk langit, yaitu adalah para malaikat, dan begitu juga malaikat yang berada di sekitar kita sallallahu alaihi wasallam. وأعظم من هذا كله صلوات الله عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي. Dan begitu juga sebagaimana janji Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya Allah berkata, sesungguhnya Allah dan para malaikat seluruh makhluk berkata, kami memberikan salam kepadamu wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. والمشهور عند ساداتنا الفقهاء أن الصلاة من الله رحمة، وعند كثير من المحققين من أهل التفسير كالإمام ابن كثير وغيره أن الصلاة من الله هي ثناء الله على رسوله عند الملائكة في الملأ الأعلى. Sebagaimana yang ma'ruf yang kita ketahui, bahwasanya salamnya dari Allah kepada makhluk, maka disebutkan itu adalah rahmat, sebagaimana yang dijelaskan oleh para fuqaha ahli fikih. Tapi para ulama tafsir menjelaskan, jika salamnya dari Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ulama tafsir mengatakan itu adalah pujian dari Allah, pujian daripada Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sebagaimana itu lebih tinggi dan lebih mulia, dan sebagaimana para malaikat menyebutkan dan memuji-muji nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ونختم بهذا السؤال. Dan sekarang insya Allah akan kita akhiri dengan ada beberapa perkataan yang akan saya sampaikan insya Allah. متى ابتدأت صلاة الله على نبيه وإلى متى؟ Subhanallah. Nah, coba kita pikirkan, kira-kira Allah Subhanahu wa taala berjanji kapan kira-kira permulaannya salamnya dari Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sampai kapan? Jadi dari kapan dan sampai kapan? Al-Quran kalamullah wa kalamullahi qadim. Maka Al-Quranul Karim itu adalah perkataan Allah
yang sudah ada sebelum makhluk-makhluk yang telah Allah ciptakan setelahnya. أو على تحقيق أهل العقيدة دال على كلام الله وكلام الله قديم. Tapi ketika ulama akidah, ulama mutakallim, ulama tauhid yang menjelaskan bahwasanya Al-Qur'anul Karim itu adalah perkataan Allah yang menunjukkan kepada bentuknya Allah yang semuanya ini sudah ada sebelum makhluk diciptakan. فصلاة الله على حبيبه صلوات الله عليه وآله وصحبه من حيث توجهت الإرادة الربانية باصطفائه إلى لا زمان إلى أبد الآباد. Maka jawabannya yang paling tepat, perkataan, pujian, salam yang Allah sampaikan ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimulai ketika awal penciptaan makhluk ini sampai kapan? Mala nihayah, sampai tidak ada batasnya, sampai tidak ada waktunya. Allahumma salli wa sallim mubarak ala. ولذلك جاءت بصيغة يصلون بصيغة المضارع الذي يفيد الاستمرار الدوام والاستمرار. إن المضارع إن الله وملائكته يصلون. Maka sebagaimana para ulama yang menjelaskan di dalam ilmu lughah atau ilmu nahwu bahwasanya fi'lul mudhari' menunjukkan masa yang datang atau yang akan mendatang. Itu memberikan faedah, memberikan satu pengertian bahwasanya hal tersebut akan senantiasa berlangsung. Maka salawatnya Allah, salamnya Allah ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka akan senantiasa terus menerus. وهذه بعض معاني قوله تعالى ورفعنا لك ذكرك. Maka itu adalah sebagian arti-arti dan sebagian makna-makna tentang ayat yang telah Allah ucapkan, yaitu adalah kami tinggikan derajatmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إن شاء الله نكرم جميعا أيها الأفاضل بأن نكون محمديين باطنا وظاهرا. Dan insya Allah subhanahu wa ta'ala beliau mendoakan kepada kita semua. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala mengabulkan agar diri kita menjadi Muhammadiyin. Orang-orang yang berjalan di atas jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إن شاء الله ببركة هذه المجالس ومن فيها من أشياخنا وحبائبنا نكرم بحقائق الصلة به سبحانه وحقائق الصلة بحبيبه صلى الله وسلم عليه وآله وصحبه. Dengan berkatnya majelis ini, dengan berkatnya para kiai kita, para habaib kita, para ulama kita, dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala mengabulkan dengan doa-doa kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. ونخرج إن شاء الله من هذه المجالس بثمرة عملية بحيث إذا رأى غيرنا إيانا إذا رآنا غيرنا يعرف أننا محمديون. Dan kita keluar insya Allah daripada majelis yang Allah cintai ini sebagaimana kita melihat diri kita dan kita melihat yang lainnya sama kita. Kita dapat merasakan hasil-hasil daripada perjalanan yang telah diberikan contohnya oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu akan memberikan bekas yang insya Allah Allah tetapkan pada diri kita. نسأل الله تبارك وتعالى بمحض فضله ومنه وإحسانه وبسعة رحمته وبمطلق إرادته وبقوله للشيء كن فيكون وبوجاهة حبيبه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن يحمد نفسه بنفسه كما يحب وأن يصلي ويسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه كما يحب ويحب. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يحققنا وإياكم بحقائق الإيمان به والإخلاص له والصدق معه والخشية منه والرجاء فيه، وأن يجعلنا في كل لحظة ونفس على الوصف الذي يرضيه. نسأل من الله تبارك وتعالى أن يجعل هذه المجالس مثمرة لرضاه ولسرور قلب حبيبه ومصطفاه وقلوب أولياه. نسأل من الله تبارك وتعالى أن يجزي القائمين على هذه المجالس ما هو أهله، وأن يطيل في أعمارهم وأن يبارك في أوقاتهم وأن يمدهم بتمام وكمال الصحة والعافية، وأن ينفعنا جميعا الانتفاع بهم وبعلومهم وبأسرارهم وكمال الأدب معهم. بارك الله فيكم، كثر الله الرجال الصالحين من أمثالكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Dan Al-Fakir minta afwan semuanya, ini imtithal amr daripada Kiai Mufti, dan segala kekurangan dan segala kelebihan mohon dimaafkan. Wal afu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.